Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Sufista Kreatif di sini ya guys, di channel kesayangan kita. Dan di video kali ini kita akan membahas tentang penyakit batuk pada sapi, yaitu penyakit radang paru-paru atau pneumonia. Oke, sebelum ke pembahasannya, dan terima kasih buat teman-teman yang sudah subscribe, yang sudah like ya guys. Dan yang belum subscribe dan like juga, silahkan subscribe sekarang juga, karena subscribe itu gratis ya kan, gratis tis ya kan. Oke, kita lanjut ke pembahasannya. Perlu diketahui adalah batuk bukanlah jenis penyakit yang bisa menyerang sapi, melainkan batuknya sapi merupakan respon tubuh atau gejala yang diakibatkan oleh penyakit tertentu. Jika mendapatkan sapi sedang mengalami batuk-batuk, kita perlu memperhatikannya. Apakah ingusnya juga keluar, apakah nafsunya makannya menurun, dan apakah suhu tubuhnya naik. Rata-rata sapi yang menunjukkan gejala batuk sedang mengalami permasalahan pada saluran pernafasannya. Mungkin saja hanya kasus sederhana, hanya sekedar tersedak bahan pakan ransum ya guys, yang masih bongkahan. Bisa juga karena adanya infeksi oleh virus atau bakteri pada saluran pernafasannya. Tidak bisa memvonis penyakit yang sedang dialami oleh sapi hanya dari gejala batuknya saja, pasti disertai dengan gejala lainnya. Karena hampir semua infeksi penyakit respon tubuh pasti meningkat suhu tubuhnya ya guys. Saya katakan lagi, penyakit karena infeksi entah itu bakteri atau virus, penyakit non-infeksi tidak selalu disertai kenaikan suhu tubuh. Misalnya sapi kembung, asidosis, diare, dan lainnya. Oke, radang paru-paru pada sapi atau pneumonia adalah penyakit yang menyerang paru-paru ya guys, di bagian parenkim. Infeksi penyakit ini menyebabkan terjadinya peradangan pada jaringan yang terserang. Oleh karena itu, pengobatan selain menggunakan antibiotik juga menyertakan obat anti radang. Pada anatomi paru-paru, parenkim merupakan bagian paling penting karena terdapat bagian untuk bertukarnya oksigen dengan darah. Terganggunya kinerja paru-paru pada bagian ini akan sangat menyakitkan sapi. Suplai oksigen bermasalah dan bisa berakibat fatal. Penyakit ini tidak hanya disebabkan oleh satu jenis mikroorganisme saja, bisa beberapa. Bisa karena infeksi virus, bakteri, jamur, chlamydia, mycoplasma, dan parasit. Tapi kebanyakan karena disebabkan oleh bakteri ya guys. Infeksi bakteri bisa dikendalikan dengan antibiotik. Kalau disebabkan oleh virus, antibiotik tidak mempan. Banyakin sabar saja ya guys, dan ambil hikmahnya ya kan. Ciri-ciri atau gejala sapi yang terserang radang paru-paru, yang pertama yaitu mengalami demam sampai 42 derajat Celcius. Demam ini berlangsung selama 4 hari. Yang kedua yaitu mengalami batuk-batuk dari batuk kering sampai batuk basah. Yang ketiga yaitu dari hidung keluar ingus atau cairan ya guys. Biasanya kalau ingusan itu ciri-cirinya juga guys. Nafsu makan hilang ya guys, atau turun. Yang selanjutnya kesulitan bernafas. Yang selanjutnya sapi lemah, malas, dan sering tiduran saja. Terkadang tercium bau yang tidak enak, biasanya dari nafasnya. Jika kondisi tersebut berlanjut, sapi bisa kurus, kulit atau bulu kusam, sembelit, dan diare. Penyebab utamanya adalah infeksi bakteri, virus, jamur, chlamydia, mycoplasma, dan parasit. Tapi bagaimana semua mikroorganisme tersebut bisa menyerang? Yaitu karena kondisi daya tahan tubuh sapi yang melemah. Salah satu penyebabnya daya tahan tubuh sapi melemah adalah akibat perjalanan dan pengangkutan yang cukup lama. Penanganan yang kurang tepat setelah di kandang baru membuat kondisi sapi fit lebih lama.
Pencegahan untuk penyakit radang paru-paru. Yang pertama yaitu kandang sapi harus berventilasi bagus. Artinya itu guys, terbuka ya guys, harus bisa bernafas ya kan. Kandangnya tidak boleh lembab dan berdebu. Yang selanjutnya itu membersihkan kandang setiap hari. Kalian harus rajin bersih-bersih ya guys di kandang sapi supaya tidak terkena penyakit paru-paru pneumonia ini ya kan. Yaitu yang selanjutnya tidak mencampur sapi dengan usia berbeda dalam satu kandang kalau jumlah sapinya sangat banyak. Artinya jika kalian punya banyak sapi, sapinya itu bisa kalian pisah-pisah sesuai umurnya ya guys, atau dibeda-bedakan gitu guys. Yang selanjutnya yaitu kapasitas kandang harus sesuai dengan jumlah sapi. Oke, jangan terlalu banyak guys. Misalnya satu kandang isi 5 gitu, itu terlalu berlebihan guys. Minimal 2 kandang nih kan. Yang selanjutnya yaitu mengatur dengan baik keluar masuknya sapi baru dalam kandang. Artinya kalau ada sapi baru ya guys, harus diatur keluar masuknya. Yang perlu diperhatikan adalah penyakit ini bisa menular ke sapi lainnya kan. Penularan bisa terjadi karena pembawaan penyakit terhirup oleh sapi yang sehat. Bibit penyakit bisa terbawa oleh angin, air kencing, air susu, dan cairan dari sapi lainnya saat melahirkan. Oke guys, mungkin itu saja pembahasan tentang penyakit paru-paru atau pneumonia pada sapi yang menyebabkan sapi batuk-batuk. Oke, buat teman-teman yang ingin tahu caranya gimana sih mengobati sapi batuk-batuk aman, silahkan kalian cari ya guys di video channel Setengah Suvista Kreatif ya kan. Di sana ada berbagai cara untuk menangani sapi batuk-batuk ya guys, mulai dari batuk yang biasa-biasa sampai batuk yang sudah parah ya guys. Dan terima kasih buat teman-teman yang sudah klik tombol like dan subscribe-nya. Semangat terus dan salam ngarit ya kan. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.